Efling boðar ótímabundið verkfall 300 félagsmanna á 7 hótelum í Reykjavík eftir 2 vikur. Formaður Eflingar segir þetta fyrsta skrefið af mörgum. Ferðaþjónustan undrast að aðgerðunum sé beint gegn einum hóteleiganda. Rekstrarstjóri Icelandair segir það hafa verið rétta ákvörðun að fljúga 7 vélum til landsins í gærmorgun en 100 farþegar þurftu að dúsa lengi í þeim vegna veðurs. Samkvæmt nýrri skýrslu hefði ekki verið hægt að koma í veg fyrir lokun Reykjanesbrautar fyrir jól. Tekist var á útlendingafrumvarp dómsmálaráðherra á Alþingi í dag, eina málið á dagskrá þessa fyrsta þingfundar eftir jólafrí. Stjórnvöld voru sökuð að rýra mannréttindi fólks á flótta. Þýsk stjórnvöld ætla ekki að leggjast gegn því að Pólverjar sendi skriðdreka til Úkraínu. Þúsundir búa enn í borginni Líman í Úkraínu sem er við víglínuna, mest eldri borgarar sem ekki flýðu þegar Rússar réðust inn. 50 ár eru í dag frá því að eldgos hófst í Heimaey og viðburðir voru haldnir allan bæ. Í dag er minningardagur, ekki hátíðisdagur, segir kona sem upplifði gosið. Gott kvöld. Verkfall 300 félagsmanna Eflingar á 7 hótelum í Reykjavík hefst eftir 2 vikur, samþykki félagsmenn vinnustöðun í atkvæðagreiðslu sem hefst á morgun. Efling boðaði í dag ótímabundna vinnustöðun sem hefst á hádegi 7. febrúar eftir rúman hálfan mánuð. Verkfallin er til allra starfa undir kjarasamningi Eflingar vinnu á veitinga og gistihúsum á 7 hótelum. Þetta eru allt hótel í miðborginni og í hverfi 105. Þau eru rekin af Íslands hótelum og Fosshótel Reykjavík sem eru bæði undir sama eiganda. Aðeins þeir félagsmenn Eflingar sem vinnustöðunin nær til fá að greiða atkvæði verkfall. Það vil 300 manns sem hafa þá þarna kosta því að greiða atkvæði það kostar þau sér tilbúin til að leggja niður störf til að knýja á betri samninga, Eflingar samning fyrir Eflingar fólk. Talsmenn ferðaþjónustunnar furða sig og því að vinnustöðun sé aðeins beint gegn einum eiganda. Ótrúlegt að ég beina þessu gegn nánast einni kennitölu, einum hóteleiganda. Það eru rétt 6 mánuði síðan við vorum komin almennilega í gang og þá á að fara á okkur aftur og það er alltaf verið að beita sömu þernónum fyrir sig. Þetta eru einhver 5% af Eflingar starfsmönnum hérna í Reykjavík sem á að taka slægin aftur og aftur. Það finnst mér alveg ótrúlegt. Samninganefnd Eflingar hitti félagsmenn á fundi í gærkvöld. Sólveig Anna segist ekki hafa skilning á sjónarmiðum ferðaþjónustunnar. Nei, ég hef ekki skilning á því. Mér finnst náttúrulega ótrúlegt að menn sem eru tilbúnir til þess að halda fyrirtækjum sínum gangandi, græða á vinnu annara, án þess þó að hafa sómakennt til þess að borga því fólki laun sem að duga fyrir framfærslu. Hvað með þá viðvarandi og yfirgengilegu árás sem að hér á sér stað okkur með einasta degi á verka og láluna fólk. Ferðaþjónustan er í þröngri stöðu eftir erfiðan tíma í faraldrinum, segir Kristoffer. Nú séu góðir tímar framundan og af sem áður var þegar febrúar þótti ekki ákjósanlegur tími til að sækja Ísland heim. Hafið þið skilning á því að Efling beiti þessum lögbundna rétti sínum? Skilning og skilning, það er nú lítil eftirspurn eftir okkar skilningi, En við undrumst þetta sé gert með þessum hætti. Fá ef nokkur dæmi eru eins langa bið og rúmlega 800 farþegar Icelandair máttu þola í gær þegar þeir biðu upp undir hálfan sólarhring í vélum félagsins á Keflavíkurflugvelli. Framkvæmdastjóri rekstraðsviðs Icelandair segir veðurspána hafa verið aðra en raunin varð þegar vélarnar lögðu af stað til landsins. Í kviðum á Keflavíkurflugvelli í gær fór vindur mest upp í 36 metra á sekundu samkvæmt upplýsingum frá Isavia. Hann fór alveg vel yfir 60 hnúta. Og milli 60-65 hnútar sem er bara mjög mikill vindur og það sem kannski óvenjulegt að varði í mjög langan tíma. Og þetta tvennt vindstyrkurinn og tíminn, það gerði þetta mjög erfiðanleik fyrir okkur. Sjö vélar lögðu af stað frá Bandaríkjunum miðnætti á laugardagskvöldið. Vitað var að það yrði hvasst á Keflavíkurflugvelli en ekki var búist við því fyrir en eftir klukkan 9 í gærmorgun. Með við þær upplýsingar sem lágu fyrir, þá var þetta bara eðlileg og rétt ákvörðun. Spáin breyttist og þá hvesti fyrir. Vélarnar gátu lent en svo ekki meir. Bílar með landganga megi ekki fara að vélarnum fari vindur yfir 26 metra á sekundu. Og svo bættist við gífurleg hálka. Starfsfólk Isavia reyndi að vera sand á hálkuna. Þeim er nokkur vorkun í því að
vindurinn er hreinlega svo mikill að hvort sem það er sandur eða einhver hálkuviðandi efni, það bara fauk allt. Er ekki dálítið langt síðan að þetta hefur gerst svona? Jú, þetta er mjög óvenjulegt og það hefur komið fyrir að farþegar hafa þurft að bíða. En í öllum þeim tilvikum sem að ég man eftir og þekki til er það í miklu, miklu skemmri tíma. Þetta eru bara mjög óvenjulegar aðstæður. Veturinn 2018-19 fór vindhraði á vellunum 17 sinnum yfir 26 metra á sekundu en aldrei svo lengi eins og í gær og þá þurftu farþegar að bíða í vélum. Síðustu vetur eru engin eða fá dæmum að farþegar þurfa að bíða í vélum. Rannsóknarnefnd samgönguslysa rannsakar nú atvikið sem varð þegar mannlaus skorðuð vél rakst í landgang leifstöðvar. Reiknað er með að hún verði í viðgerð í nokkra daga. Ekki var hægt að koma í veg fyrir lokun Reykjanesbrautar dagana fyrir jól, en hún var lokuð allt of lengi. Þetta er niðurstaða starfshóps innviðaráðherra sem kynnti tillögur til bóta í dag. Yfirlögregluþjónn hjá almannavörnum segir að samskipti verði aukin, en aldrei sé hægt að komast hjá því að loka. Sigurður Ingi Jóhannsson innviðaráðherra skipaði starfshóp með fulltrúum ráðuneytisins við að gerða ríkislögreglustjóra og lögreglustjórans á Suðurnesjum milli jól og nýárs. Farið verið yfir það sem fór úrskeiðis sem Reykjanesbrautin var þessa daga lokuð samtals í yfir 30 klukkustundir. Niðurstaðan er sú að ekki hafi verið hægt að koma í veg fyrir lokun. Hún hafi hins vegar varað of lengi og betur hefði mátt standa að snjómokstri. Bergþóra Þorkelsdóttir, forstjóri Vegagerðarinnar, fagnar tillögunum en meðal annars er lagt til að Vegagerðin fái heimild til að færa bíla sem eru fastir og tefja fyrir mokstri. Sigurður Ingi gagnrýndi áramótin samskiptaleysi milli Vegagerðar, lögreglu og almannavarna. Víðir Einarsson, yfirlögregluþjónn hjá almannavörnum, tekur undir að lokunin hafi varð á lengi. Já, sko, það sem að snýra okkur er að eins og kemur fram í skýrslunni, að starfsmaður Vegagerðarinnar sem var hérna í stöðunni hafði ekki aðgang að rauntíma upplýsingum og það er verið að vinna í því að laga það og við ætlum að hérna, gera betur og það er bara gott mál að fá þessar ábendingar. Og er þetta að tryggja það, já, eftir þetta eða farið verið að þessum tillögum að þetta komi ekki fyrir aftur? Nei, ég held að það sé alveg ómögulegt að komi veg fyrir að svona hlutir gerist. Ég held bara að gærdagurinn sýndi okkur það að hlutirni geta gerst óvænt og það mun allir reyna að gera sitt besta eins og menn voru að gera þarna en það mun alltaf komið baðstæður það sem eitthvað getur gerst sem kemur veg fyrir það að það sé haldið upp í fullri þjónustu. Ég held að það sé útilokað og mikil óskhyggja að ætla sér það. Útlendingafrumvarp dómsmálaráðherra var eina málið á dagskrá Alþingis í dag á fyrsta þingfundi ársins. Höskuldur Kári Skram, fréttamaður er á Alþingi. Já, Höskuldur, hvenær er áætlað að ljúka umræðum um þetta mál? Já, það kann að taka einhverja daga, jafnvel lengri tíma, það er óljóst eða málið er umdeilt og eins og við munum kannski þá var þetta mál tekið að dagskrá í síðasta mánuði til að hægt vera að ljúka þingstörum fyrir jól og það hefur lítið dregið úr þessum ágreiningi á síðustu vikum, já, svona meðan við hvernig, umræðan hófst í dag og við skulum kannski byrja á því að heyra hvað þingmenn höfðu málið að segja í ræðustól í dag. Í hvert einasta sinn sem að dómsmálaráðherra Sjálfstæðisflokksins og nú að undanförnu ríkisstjórnar Katrínar Jakobsdóttur hefur komið hérna fram þá hafa þessi frumvörp til breytinga útlendingalögum rýrt mannréttindi fólks á flótta. Mér langar aftur móti að vísa algjörlega á bul slíkum fullyrðingum að sé að ræða einhverja útlendingar andúð Sjálfstæðisflokksins. Og vil ég þá kannski vísa einmitt í það sem ég fór yfir hér áðan í framsöguræðinu minni, stefnu míns flokks í þeim málum sem talar að bjóða þau velkomin, taka ég vel á móti öllum sem koma hinga til lands til að lifa og starfa. Flokku fólksins telur einnig að íslenskir innviðir ráðu ekki við það að taka á móti þúsundum manna á hverju ári. Hælisleitend á hverju ári. Við ráðum ekki einfaldlega við það. Það mun hafa pólitískar afleiðingar alveg eins og í Svíþjóð. Já, ég fengið til mín Gísla Rafn Ólafsson, þingmann Pírata og Bryndísi Haraldsdóttur, þingmann Sjálfstæðisflokks. Gísli, svo ég byrja á þér, já, hvers vegna eru þið svona mikið á móti þessu frumvarpi? Við teljum að þetta frumvarp felji sér ákveðin mannréttinda og jafnvel stjórnarskrárbrot á mjög jaðarsettum hóp sem eru þeir sem að sækja hér á mynd. Bryndís, þetta er fyrsta mál sem er sett á dagskrá þegar þing kemur saman á ný eftir jól. Já, liggur eitthvað á þessu máli?
Já, það er einmitt í fimmta skipti sem máli kemur hingað inn í þingi og þetta er fyrsta skipti sem við náum í aðra umræðu. Ég ætla að reynda að klára þetta máli í desember síðastliðnum. En þess vegna full ástæða til þess að máli sé á dagskrá núna og verður vonandi afgreitt fljótlega og ég vísa því að sjálfsög á bug að hér sé brot á stjórnarskrána að ræða auk þess sem hér er ekki verið að skerða mannréttindi. Við erum að svona auka skilvirknina í kerfi okkar og það er algjörlega nauðsynlegt því hér hefur umsóknum alþjóðlega vernd fjölga mikið og við viljum standa vel að því. Við viljum taka vel á móti því fólki sem hinga kemur og sækir alþjóðlega vernd en þá þarf líka að vera skilvirkni í kerfinu þannig að þeir sem ekki hljóta þessa vernd, þeir þurfa því miður að víkja. Gísli, þið í Pírötum, þið rættu þetta mál heil lengi núna á síðasta ári. Já, hvað gerir þér á fyrir að þið viljið tala það lengi núna? Það erfitt að segja, við erum bara rétt að byrja, þetta nú bara dagur eitt af þessum umræðum, en eins og ég bent á, það eru mörg atrið þarna, tengt mannréttindum og stjórnarskrárvörðunum réttindum, sem við viljum benda á að munum tala og fjalla hvers vegna við teljum þetta vera brot og Alls er á menntamálanefnd neitaði að fá utanakomandi svona umsögnum það hvort þetta breyti í báa við mannréttindi og stjórnarskrá og við munum því nota tíman til að á málefnalegan hátt koma þessum athugasemdum að framfæri og ræða þessi mál á næstunni. Einmitt, takk kærlega fyrir þetta og við látum þessu lokið hérna frá Alþingi, Birta. Takk fyrir það, Höskuldur Kári á Alþingi. Og við ætlum næst að halda til Vestmannaeyja því 50 ár eru síðan eldgos hófst í Heimaey og einir mestu fólksflutningar Íslandssögunar áttu sér stað þegar meir en 5.000 íbúar urðu að yfirgefa heimili sín. Eyjamenn minnast atburðana í dag en út í Eyjum Elsa María Guðlaugs Drífudóttir fréttamaður. Í Elsa María, hvar eru þið nú? Ja, núna erum við í Blísför frá Landakirkju og upp að Eldheimum og í Eldheimum verður sem sagt minningarathöfn til að minnast þessara tímamóta. 50 ár síðan að gauðis hérna í Heimaey. En við höfum fylgst með dagskránni í dag og komið hingað og þangað og heyrt í fólki. Dagskráin hófst með því að það var minningafundur hjá bæjarstjórn klukkan 12 þar sem að Guðni TH Jóhannesson forseti ávarpaði fólkið. Mér þykir mikil sem verta að fá að vera hér með eyjamönnum og minnast þessa skelfilega atburðar sem kom öllum að óvörum. Við erum náttúrulega boðin í bíó af bæjarfélaginn okkar, eldri borgarar. Og nú eru liðin 50 ár síðan að gosi átti sér stað. Hvernig svona hugsa til þess? Það ljóslifandi minningunni þannig en ég fór gosnóttin eins og aðrir og kom hérna taumatöðu sittna og var að vinna hér fram á vor. Það svolítið skrítið, maður finnst ótrúlegt þessi svona langt síðan. Það var svona smá hrollur sem fórum mig í gærkvöldi þegar ég mittist það. En auðvitað lifum að bara eðlilegu lífi í dag en þetta var svolítið svakalegt þegar þetta var. Það minningadagur í dag, það ekki hátíðsdagur. Gleðin verður 3. júlí, þá verður gleði í heila viku. Hér erum við að framleiða veifur fyrir goslokahátíðina sem verður í sumar og hérna, já, við ætlum bara að sauma og prjóna og hekla svona veifur og hérna, já, skreita svo miðbæin okkar. Mikið færa því að svara þessu heldur ég. Ég er bara komið með eitt stykki. En það hljóta að vera fleira á leiðinni eða hvað? Já, fullt á leiðinni. Svo ætlum við bara að klæða bæin. Ef við ætlum að ringa líkurnar á því að þetta takist nú fyrir goslok á þessum ári, þá skulum við fara eftir einhverjum öðrum en mér þegar við kemur að prjónaskap. Við verðum að taka viljan fyrir verkið. Ertu búin að prjóna margar? Já, svona 15 stykki. Og ertu með einhverjum töl í huga? Hvað ætlum við ná mörgum? 50. Já, hérna hjá mér hann Stefán sem að stóð hér í stórræðum að meðan gósi stóð. Hvernig, hvar varst þú að meðan þessu gekk á? Ég var í slökkviliðinu og slökkviliði bara ásamt öðrum björgunarfélögum. Unnu hér bara því að reyna að berga þessi berga var. En eins og menn, þeir sem eru það eldri þeir muna það náttúrulega það gekk ekki dó vel. Hvað varst þú gamall á meðan þessi stóð? Ég var 19 ára. Fyrir þetta var. Þetta hefur verið eldraun fyrir 19 ára? Já, en þetta svona tók ekki mikið á fyrst. Það var náttúrulega svona, það var þannig allavega að maður var ekkert mjög hræddur að þannig. En auðvitað tók þetta á, náttúrulega mikil vinna og reynt að vinna við mjög erfiðar aðstæður og sumt hefnaðast og annað ekki. Og þú varst hérna á meðan á gosinu stóð og fórst aldrei í burtu? Fór reyndar í svona
örf og þrý. Já. En svo var ég bara hérna þangað til að gosinu lauk og er hérna þá. Já. En nú eru liðin 50 ár. Hvernig svona til þess að hugsa að það sé liðin hálf önd? Þetta er náttúrulega svolítið skrítið en maður fær svona alltaf svona í kringum þennan tíma að þá horfum maður tilbaka og þetta var náttúrulega ekki skemmtilegt en þetta fór náttúrulega vel eins og allir vita það var einhvers í heldur okkur vendarhendinni. Og hvernig myndirðu segja að andinn sé fólki þegar að kemur að svona tímamótum þar sem er verið að rifja þetta upp? Það eru blendar tilfýlingar því að fólk náttúrulega þetta rjúka út að sínum heimilum og en eins og búið að koma svo oft fram að þá var fólk bara yfirvegað og rólegt með á aðstæður því að það gauðst náttúrulega bara nokkur hundra metra frá miðbænum. Þannig að þetta er náttúrulega stórkurs að þetta skildi bara þannig að enginn skildi slasast eða farast. En þetta hefur mótað samfélagið? Að sjálfsögðu, búið að gera það. En við náttúrulega erum vön kannski svona ýmsu en þetta var svolítið mikið, það fóði heilt elgos. Takk er fyrir, Stefán. Við ætlum að halda gönguna áfram og segjum þessu loki hérna úr Eyjum í bili. Takk fyrir það, Elsa María og Stefán í Vestmannaeyjum. Og við ætlum að halda út í heim. Utanríkisráðherra Þýskalands kveðst ekki ætla að standa í vegi fyrir að Pólverjar sendi Leopard 2 skriðdreka til Úkraínu. Skriðdrekarnir eru framleiddir í Þýskalandi og ríki sem eiga slík tæki þurfa leyfi frá Þjóðverjum til að senda þá til annarra ríkja. Forsætisráðherra Póllands ætlar að sækja formlegt leyfi fljótlega. Hann segir Pólverja þó ætla að senda tækin hvort sem Þjóðverjar samþykki það eða ekki. Pólverjar hafa heitið að senda 14 slíka til Úkraínu og vilja að önnur NATO-ríki sendi einnig sína skriðdreka. Nokkur þúsund manns búa enn í borginni Líman í Úkraínu, þvert á ráðuleggingar stjórnvalda. Rússar voru hraktir þaðan í október en varpa enn sprengjum úr fjarlægð. Talið að rúmlega 40.000 manns hafi flúið Líman síðan og rússar náðu þar völdum á síðasta ári. 10.000 manns urðu þó eftir, flest þeirra eldri borgarar sem af ýmsum ástæðum lögðu ekki á flótta. Einn þeirra Alexander Rogovits. Hann sá eini sem eftir í blokkinni. Hann býr á 7. hæð og í gær vörpuðu rússar sprengju á 5. hæðina. Ok. Hann sér 8 ketti í fjarveru eigendana. Rússar voru hraktir á brott í október en talið að síðan þá hafi 3000 manns snúið til baka. Borgin í Luhansk nálægt víglínunni. Mér nýðanna čut vnúčku, etu ženičku čut ne ubila. Буквально секунды. И то, что она выскочила с машины, перецепилась и упала. Если б не упала, осколки были ее. Í þessum kjallara hafum 20 manns hafst við síðan rússar réðust inn í landið og eins og aðrir oft án vass og rafmagns og þurfa að reiða sig og aðstoð hjálparsamtaka til að fá matarbita. Talið að alltaf 90% húsa í borginni séu ónýtt. Mikola nýtti tækifæri þegar hann hitti fréttamann og reyndi að koma skilaboðum til sonar síns í Portugal. Саша, давай, як все наладиться, наступи мир, мир, буде все хорошо, приїжджай в Україну і до нас в гості, як завжди ти приїжджаєш. Давай, ми тебе ждемо. Приїжджай. 2000 ára gamall rúnasteinn sem fannst í Noregi í fyrra er líklega sá elsti sem fundist hefur á Norðurlöndum. Þessi fundur gæti sannað að notkun rúnaleturs hafi hafist fyrr en vísindamenn höfðu áður talið. Þegar framkvæmdir hófust við þjóðvegi í sveitarfélaginu Hóle skammt frá Oslo fyrir 2 árum voru fornleifar kannaðar leið. Þar fannst nokkuð óvænt. Du stoppar nästan og pustar blir litt mållös og så kommer adrenalinet når du skjønner hva du kanskje står overfor her. Þetta var steinn með rúnaristum, líklega sá elsti sem hefur fundist á Norðurlöndum 2000 ára gamall. Steinninn fannst í gröf þar sem einnig voru mannabein. Helt utrolig. Allt som man har på den steinen. Dette runefunnet det mest oppsiktsvekkende jeg som runeforsker har fått i hendene i mitt liv. Langs steinens nedre kant så finner vi 8 runer som vi kan lese tydelig, og der står det Idiberog. Og dette
menar vi är med stor rimlighet ett namn. Það nafn á manni sem var uppi fyrir 2000 árum. Ekki hefur hingað til verið talið að byrja það verið að nota rúnir svo snemma og því líklegt að fundurinn veki athygli víða heim. Steinninn verður áfram til rannsóknar ásamt fleiri minni steinum sem fundust á sama stað. Det är ju ett sensationellt fynd, det är ju inget tvivel om det. Och vi vet ju att det verkar stor intresse i forskarmiljö. Och då ætlar Baldvin Þór að segja okkur hvað verður boðið upp á í Kastljósi kvöldsins. Ja, eins og flestir líklega vita þá eru 50 ár liðin í dag frá gosinu í Heimaey og af því tilefni þá sendum við Kastljós kvöldsins út frá Eldheimum í Vestmannaeyjum. Við ætlum að taka fjölmarga vestmannaeyinga tali sem að upplifðu gosið, fólk sem voru börn á þessum tíma, fullorðna og fólk sem tók þátt í björgunar aðgerðum. Svo ætlum við líka að fylgjast aðeins með athöfn sem að fer fram hér í Eldheimum og fáum meðal annars að heyra hvað Guðni T.H. Jóhannesson, forseti Íslands, ætlar að segja af því tilefni. Þannig að Kastljós kvöldsins er sem sagt tilhengjað Vestmannaeyja gosinu árið 1973. Takk fyrir það, Baldvin. Og þá að veðri. Næsta lægð kemur upp að landinu í kvöld með austanátt og úrkomu og hlýnandi veðri. Það snýst síðan í strekking suðvestanátt með skúrum á morgun en léttir til á Austurlandi. Það verður frostlaust á öllu landinu og hiti alltaf 8 stigum. Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur fer nánar yfir veðurhorfurnar að loknum íþróttafréttum. Það ræðst í kvöld í hvaða sæti íslenska landsliði handbolta endar á heimsmeistaramótinu í Svíþjóð og Póllandi. Eitt sæti upp eða niður getur skipt sköpum fyrir möguleika liðsins á að komast í umspil fyrir laust sæti á Ólympíuleikunum í París á næsta ári. Kristján Örn Kristjánsson sem þurfti að sitja á varamannabekknum alla riðlakeppnina viðurkennir að hann sé svekktur með spiltíma sinn á mótinu. Hann vonar að góð spilamennska í síðustu tveimur leikjum liðsins skili sér á næsta móti. Þá rifjum við upp það sem var helst í þessum fréttatíma. Efling boðar ótímabundið verkfall 300 félagsmanna á 7 hótelum í Reykjavík eftir 2 vikur. Formaður Eflingar segir þetta fyrsta skrefið af mörgum. Ferðaþjónustan undrast að aðgerðunum sé beint gegn einum hóteleiganda. Rekstrarstjóri Icelandair segir það hafa verið rétta ákvörðun að fljúga 7 vélum til landsins í gærmorgun en 100 farþega þurftu að dúsa lengi í þeim vegna veðurs. Samkvæmt nýrri skýrslu hefði ekki verið hægt að koma í veg fyrir lokun Reykjanesbrautar fyrir jól. Tekist var á útlendingafrumvarp dómsmálaráðherra á Alþingi í dag, eina málið á dagskrá þessa fyrsta þingfundar eftir jólafrí. Stjórnvöld voru sökuð að rýra mannréttindi fólks á flótta. Þýsk stjórnvöld ætla ekki að leggjast gegn því að Pólverjar sendi skriðdreka til Úkraínu. Þúsundir búa enn í borginni Líman í Úkraínu sem er við víglínuna, mest eldri borgarar sem ekki flýðu þegar Rússar ríðust inn. 50 ár eru í dag frá því að eldgos hófst í Heimaey og viðburðir voru haldnir allan bæ. Í dag er minningardagur, ekki hátíðisdagur, segir kona sem upplýði gosið. Næstu frétti verða í sjónvarpi útvarpi klukkan 10 í kvöld. Þangað til og þar eftir má finna alla nýjustu fréttinar á vefnum okkar rúf.is. En þessum fréttíma er lokið, verðið sæl. Á rúf í kvöld. Ævintýri Attenboroughs eru náttúrulífsþættir þar sem David Attenborough skoðar þróun lífsins á jörðinni í víðu samhengi. Endurskin er norsk leikinn þáttaröð um lífsla.